Kén mara marasa. Ada rasa mati di ati. Nah, né. Sebenarnya. Apa nikah Ibu Srati di jegég to? Tapi nikah. Lah, entut jadi kau. Iya, tepuk tangannya mana? Jalan satu, dua, tiga, empat, lima, nyalon. Saka kiri. Kawan. Kawan. Aduh. Lain. Mémé. Sira Betara Siwa. Muang Sang Hyang Sang Bangkang Kangking Nang Mangsi. Eh, ibu liak bencong, ibu. Jangan ke mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Bali Channel. Dadah! Oh, kena semua. Mas pedih to. Pendek. Ih, brengsek. Eh, nak ngawade engken ya? Sledét ngawade apa terus sing ada dini ngayah? Pregina nyem terus sing taén ngigal dini. Gumi seni kelantiang aja nih. Mekeber, onyang nang ajakan seni nih. Ngresitiang yadnya ring dini. Mecanda. Ijo, ijo, ijo. Nggih, nggih, nggih. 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 Sing sang lalak. Sledét mimi Déwa Ratu yén moné persatuan Ida Dané makejang kéngkén benehné. Berikan dorongan, berikan motivasi supaya tetap bersatu. Mari kita pupuk persatuan dan kesatuan. Sano, nungkak, nungkak si magamel. Lek sajan. Lek sajan ci dadi nak Bali. Amun sing lek dadi nak Bali, bisa ci nabuh Bali, bisa magending Bali, nabuh Bali, bisa magending Bali, magending Bali. Canda. Anak Bali. Anak Bali. malah cang santep ngigel gending. Bontongin bisané. Oh, iya, iya, iya. Menghina kecil. Jangan menghina, lebih baik membina. Jangan saling tuding, lebih baik membimbing. Jangan marah-marah, lebih baik musyawarah. Cang orang sing laku-laku. Cai ngelah somah ke kafe kan pelin cia. Ikal talung lah uruk-uruk di jane sama sepalan sana mesekut aci onyangan. Nah. Wah, luwih gaen si kamu lah, iki. Nah, sini betul awak ini. Masih ulian cai nembe uli malah. Dah kéngkén adi salin kamalé. Woi. Woi. Kamalé busan, woi. Woi, nani, nani, jalan jaga jalan. Woi. Woi. Nani, nani, jalan jaga jalan. Dijocang boyong tadi. Kéngkén itung ini. Cai melah nang ngirim acara, kan? Cang semua ngorin, ngorin Patut Yuda ngorin. Oh. Ngayah nyinangin nyina di anak cara lapangan, di lapang ni kawan nyina. Oh, sekan nyinangin, kemudian diwantil ini kok, di kok. Iya, diwantil nih. Parkir gua gajah nasan. Nyeh, ngorin ditu. Lama lebusan bol wong, weh. Cok. Nah, kamal kéné kéné ikal tetep. Wéda jauh pemantra. Wéh, mangsa, begini mangsa, mangsa. Wéda jauh pemantra. Ada. Wéh, kejap ini, berangkat tinggal kejap. Nikah ke anakun. Halo. Amen sing angsal itu yang ngigel kéngkén. Yang penting man nasi kotak pada mau besik sen. Nah, iya. Do cang gamal cang sing kéngkén. Do cang gamal ini. Angwang atuang atuang ayah diajak berani wih. Nyén kan yang beli gini. Nyén. Awang artinya samuan. Samuan artinya sangkep, tawang. Sangkep artinya berkumpul. Udang Ida Betara melinggih ini. Melah angwang atur ngayah. Awang ya Ida Dané sareng sami kangéang tiang tan ngigel. Ngabuh tiang butuh. Aduh sing gamal do tiang ngigel. Nyam aja. Ci nyam lah ngirim bibi ngajak ngigel di petang. Itu jalan. Siap. Dah. Né berago ban bareng kena. Pasti ada sing kecak apa dan sing kuat. Wih, penabuh. Jero penabuh. Yang milu-milu sing. Bo tawang yang gamelan tu apa? Gamelan tu ngaran tabuh, tabuh ngaran raos, raos né melah. Dan provokator. Kadén ci ogoh-ogoh gamelan ci berganjur nih. Wih, wih, wih. Biar baju putih. Warosa nyampat tai nih. Oh iya, wae. Oyong wah, tuniang, permeten tuniang, permeten oyong, oyong. Tuniang. Jugra dunia. Jang. Nah. Ngocong. Socok. Kok awal kain dia jemak. Ai. Pang yo kéto lemo sing ngawang ajiang seni. Perlu ada gamelan. Gamelan. Gamel itu sing ada lén bajra di sekala yén di Bajra. Yén ditu Ida Sang Marga Pamuput nguncarang bajra. Dini ada. Dini ada munyin gamelan. Ditu Sang Marga Pamuput. Maweda mantra. Dini ada. Gending kidung kakawin. Ditu. Ditu Sang Marga Pamuput murda natya nu kéné dini ada igal-igal. Dini ada. Nak berdua, nak Boci dua tu pimpin je penabuh kéné. Hanya di pasar berangsak brengsek, di ajeng berangsak brengsek. Jero penabuh sareng sami. Kesempatan ngaturang ayah kali. Di ajeng raga nyinayang pangubakti. Jani ngatur ayah. Yuk, yuk, yuk. Nah, yuk. Tuh, Bo. Nggak tanggung, ya. Jang pangolé. Yo, yo, yo. Untuk penghargaan seni kekayaan kita, mari kita tepuk tangan. Pengkenalan sih. Tuh, nah. Wah, sombong. Brengsek. Tuh, mentawa. Alit-alit tuak mimpin cak di kini. Oh, tawang. Cok. Sing dadi pekasarin. Beli mimpin. Ah, punya pimpin. Cok. Cok. Brengsek, Ci. Bukannya harus keras apa-apa. Ci, kalau urut-urut dari Ci, Ci, mau dihitung cakar muda. Oh, sing ngitung wah dadi jelema sing bisa. Patut cara nguruk alit-alit. Iya. Nah, pang itu. Nah, ingat penabuh masih kita jauh nah. Bebenah nih pejalan. Patut cara jani nyén ja bisa majiang raga, ya pajiang. Patut cara jani nyén nang ngeluna. Eh, yén kéto, oh, itu saut. Wéh, yén kéto ya. Woh, woh, halo. Ija dé, tiang delod jak beli. Oh, itu saut. Mesti ngah mulu ngedaharmu. Nah, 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 suba beli, beli segar di umah. Oh, harus bisa kéto. Wéh, kéto tuh punya usur kan. Tuh, dadi terbusan, aduh, acuh. Pang itu. Idang ya mulih kuncin mobil tiang, abo. Pang itu. Anak-anak, kita harus bisa menghargai seni. Karena kekayaan kita di Bali hanya seni dan budaya. Kapan kita bisa menghargai seni, pasti raga akan mewah kehidupannya. Oke, élingan sing ada sing lainkan seni budaya. Tuh alih turis semai, makanya sugih Bali. Maka dari itu, niki sebenarnya nak ya seni sebenarnya. Carane lakar ngeluh niki ya harus seni angon. Santai, ini cara. Pasti teko bi. Tan beliné. Ningalin adi majalan luas. Budi Tomak wara nyidayang, bibih picaka sing sida mamugi. Mirib adi sing percaya. Makelo Bali bengong padidi. Manerawang ngenang adi, mugi rahayu pajalan adi. Yo. Sabar, sabar, ngaling tumén ngaling, lega pesan, adi lepas kenyanyi. Sakit jiwa sakit, kena tangkap beliné, udah adi sing rasayang kena beli. Dot ngajak kurenan makletit. Wéh. Ayo, né. Di pura. Wéh, né pura né rauh kan né awak-awak kan? Man. Ané bisa menghargai seni tidak malu menjadi orang Bali yang wéni dirané dini ngoyong. Ba, cakep panglima nama karya ini apa dini? Angin kau magending. Aja ora angin kau. Yén magending sekak nang apa? Aduh, gending né dot. Kalau sing, wéh, bapak ngerti kan? Hah? Sing kéto gending né. Gending. Yén dot kén, dot kén malu, yén tit, benjang tit, lén. Dot. Ajak kuren. Tuh. Dot. Dot. Meliang pianaké plalian. Nanging tusing nyidang tiang tondén kajian. Dot ngajak kurenan ka salon. Mara tiang buka isin dompété bekaon. Paling ke salon, meliang pianaké plalian, meli panungan sekar. Tit, ada munyi kletak-kletik, kadén ada remek tirik, kilométer listrik ngeling. Ngis, jeg makita menangis, kal majalan magaé, motoré sing misi lagi. Kanggoang malu buin tiang maulepan, kepisah kesampingan. Coba tiang kepisah belajaran, yén awak dia pecah masilikan, aduh lacur tusing mah. Kena erung, tiang ide tulung, aduh lacur tiang keuntung. Coba tiang kepisah gedelodan, yén awak iya enyam pasilikan, asungkara tiang mah. Angin tiang mesiang, iya ngorahang 5% per bulan. Alunan ngorahang pipis sing kekelang ati, nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorahang mati sing mekel empukan, nanging yén sing ngelah empukan. Misago ngalih empugan. Terus kéto kan lemoné né anak. Obi. Apa kalau orang tu? Tobat yang ke pisaga dajanan, yén nawang kurené dadi silih. Aduh, lemoné né anak. Kecil jangan, jangan. Asal orang pura munyi sing ora pesu dadi kalang né. Adi orang ci dadi pesu. Munyi apa tu? Nang udiang né. Nang mayatnya. Mayatnya. Untuk cemar yang jangan maksud bikin kan. Mayatnya dini perlu kan pengayah. Lah, iraga dadi panitia sing alih dajan umah, alih dajan ayah. Siap. Hidup, hidup, hidup. Cedak buah, cedak basih, sing war segaur luas makalang, rupa menyangkil menyuwun empuk empuk bensa sarwaning ada. Putulang kawat, mengeti bunga, wat kawat, bolong besi, kodal, kabo, kabo, mabon, breret, breret, buduk, buduk, dan seseng, seseng, kapal, ngama terpal, nunggu, nunggu, dan sebagi, sagi, empat, empat, kuyati, kependangan, asing, empat, empat, bunut, kependangan. Bujang tu. Hah? Bujang tu. Ingat cang oton ingkang dadong kan, ingkang hémé kita gitu, Bil. Enggak di balé ngerinya, iya. Itu oton. Wah. Mak Abah Sumewi di jenang cedak buah, cedak basih, seluar, seluar, luar, mutaran, cukup. Itu, Om. Pas liu tu. Ah, tu. Begitu, saya ngoton ke mémé cuma. Ingkang. Bayan moton, jangan di balé jegak, glek, tu. Wayan, mawat kawat, mabalung besi, motak batu. Oh, nyak, nyak. Oh, hadir. Oh, hadir, hadir. Ji. Ayo. Ai, ayo, dia mau lihat, Ji. Eh, makasih. Apa makasih? Iya. Alit-alit nih nonton nih. Ketahuan, Cak. Ketahuan. Iya, ini jelek, urung gitu kan tadi. Apa jelek? Iya, eh. Ini orang lihat jelek. Beli. Ada ilmu keliru. Tadi keliru orang. Lihat orang jelek. Man. Lihat itu adalah ilmu. Ilmu kéngkén. Ilmu tidak ada yang jelek, tergantung yang bisa nama make. Oh, nyanu lo manusia ilmu, eh. Nah, aja liak orang jelek, nyén dini sing panak liak. Ini sing awak, sing dini. Ini sama ni mau bertanggung jawab. Awak ngawak, sing dini onyang cong. Betawa sugra banget wénten suryan titiang, kuangin titiang ampura. Iya. Jangan bani ke apa? Cang bani tanggung jawab tuh. Ya, sing benah pun ci tu punya kan, ci. Nah, jangan orang nyén dini sing panak liak, ojo aja panak liak. Ampura niki sampun duka, dumun ketuntut kan. Benah ngawak ci bunyi nah. Nah, iya, apa karena cang bani orang gitu? Onyo aja pernah liak, liak atau apa? Liak atau apa? Itu sastra, lincaran sastra. Li, a. Liak. Li, lincaran, a, aksara, lincaran aksara, ngebot sama ada liak. Ane ketahuan sahabat hati nama siwaya, ane terhebot kata sabaha, iwasi namaya. Namaya. Onyo luwung, ngudiang orang jelek. Liak itu nyen. Nyen. I mémé ngajak i bapa, pragana kaso pertiwi, i mémé kelawan i bapa. Bapa. I mémé ngaba li. Li, a, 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 a. Sing cangkir. Sing cangkir, cang orang benah. Li, a, i mémé ngaba li, i bapa ngaba. Oh, bagus. Bén pidan ja mémé ja bapa ngatep li kelawan a to. Iya. Berarti tenget bumi sing dadi ojog. Maka dari itu anak-anak jangan ngojog nak ngeliak. Buang yang ngeliak ni. Pang malu ngeliak pang adi nadi lekad beli jak cang. Tenang, ci. Aja ulah sombong batak aksarane tawang ci liak luman. Man? Beli munyin tawang liak luman ni. Munyin liak? Oh. Turun-turun sareng sami alit-alit taler ngene sai pesu petang. Niki mangkin akan menjelaskan paket mireng munyin liak di bat deh. Pang kena ban membedakan cén munyin liak lo liak muani. Niki kamurin. Coba munyin liak muani. Muani? Oh. Di petang ni. Oh. Di bat ni? Bat, aduh. Eh, mesti aduh. Oh, berarti ya, asal mesuang, yeh, tu bungut tu. Oh. Oh. Pasti mesti gitu. Oh, gitu, Mak, muani ni. Muani asal mau mesu, yeh, tu. Oh. Oh. Man, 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 jani liak lo. Oh, yes. Tuh, nah. Ini ninggal liak lo, muani petang. Oh, iya. Ah? Engken. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aduh. Aku dagang lalapan ayam. Alih nas deh. Nih, belum usah jadi dia nak liu, ketara jelek beli. Bang, alih. Makanya jadi orang tuh, do munafik. Munafik engken. Jadi jelema usah diorin, kene berarti nih, tawang. Alih jadi beli cang matakon ke beli. Beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yeh. Yeh. Yeh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran Luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Oh. Maka dari itu siapapun datang ke Bali, ten sing panating orang anak kafir, Kafir. orang anak haram, Haram. kayak gitu, sing ada. Sing ada. mai nu, terima mai. Oh, beli kéngkén. Tuh, jangan ngalah pangajak nguyut, ah, kéngkén udah. Ada ibi tu. Au. Tepuk ci. Udah sing, karuan betawang nguyut dah. Jangan dot beli nasi. Nah, nah, untuk orang-orang. Dot beli nasi, nasi beguling. Oh. Sing ada dagang nasi beguling, dagang lalap kan si. Man. Lalu lo madagang ya dua. Oh, biasa ada kuran di belakang, pulas. Pulas, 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 setepuk kuran, eh. Man. Dia dagang lalap ni kéngkén ya kan biasa ya. Oh. Pada cangkemo seret, kejak dua bangun, mas dada apa paha. Oh, benar, benar. Ke sautin. Kéngkén. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Oh, ada yang kau benar kan iba ni. Weh. Yo, matakon dah, Mas, dada apa paha? Oh. Ya, dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, jin perut. Komisi perut. Kalau dalam hati kan orang. Tuh, dah. Wai, mesiat lah hati ya. Man. Bung, beli nasi dan itu. Man, ini kan. Angin-angin lah, udah lekajo, udah dagang pecel lele gitu. Itu beli nasi. Ayo, bani sekemo. Adi sing. Lele encang pecel. Hadir. Hei. Gelah Raden Prano Jaya Panjenengan. Gusti titiang puniki. Ayo, bener. I Ratu jagi medal. Ah, del, eh, dol, eh, del, eh, dol, bungut. I Ratu jagi medal. Gelah aya medal atur panyakap pang rapi, apang tak masalah tiding. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Sales. Bahasa Inggris. Weh, nah, alit-alit ni ciri-ciri mau ni berdua bahasa Inggris. Beli sing awang. Weh, di Prancis, apa namanya, di Amerika, hah? Nak cenik-cenik mau ni berdua bahasa Amerika, bro. Bahasa Amerika. Oh. Ya, nak di Inggris masih, nik mau ni dua bahasa Inggris. Oh. Oh, tuh. Cing, aing, aing. Jangan contoh ni benar lah, bungut sih tadi jaket itu. Kéngkén, benar. Bungut tuh. Eh, gitu bahasa Inggris. Man. Okay. Good evening, ladies and gentlemen. Well. Nice to meet you. Huh? I am glad to see you. Huh? I am from Nanya because I cannot not sing pati rungu. Guru bahasa Inggris, I not sepati rungu. Ye. Di zaman bahasa Inggris yang penting gitu. Kau nyampein wong. Anak-anak harus tuang, bahasa Inggris, Di lemo, baca di lemo. Sudah di kene bahasa Inggris, bahasa Inggris tuang, orang ngomong ngawang kira bahasa Inggris, tuang bahasa Inggris. Ah. Pedagang ngacung, "Mister, mister, bahen awan, pepegarus 13." Aduh, bahasa Inggris teh tawang ini. Anak-anak kalau ingin berbahasa Inggris, pang luung ban menyampaikan. Iya. Carane ben mani meli selo sing di peken. Meli selo. Udah gitu tambus di mulut pohon nih. Yen sing ada tambus lablak. Lablak, bo panas-panas tangkil langsung. Ablok, blok, blok. Oke. Oh. Oh. Apa dah? Panas. Si selo kebos orang Cina. Aja. Oke. Oke. Minasama. Minasama. Kemangwa. Kemangwa. Omini kakarete orisides. Ah, ah. Wataci taci wa akacanging karades. Ai, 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 ai. Apa tu? Jepang. Cang ngubuh Jepang. Hah? Ya kos mah. Hei, ngelot pohon mau buah dua. Lengah tu jukut ada nyam. Di sini bahasa Jepang nih. Orang tamu itu. Man. Kui kui ping. Kui kui ping apa tu? Bahasa Cina. Cina. Kui kui ping. Kui kui ping. Kuan an. Kuan an. Ni hao ma. Ni hao ma. Ada bahasa Cina ada? Ah. Bahasa Cina, li wang cing siang song, ni dah itu bahasa Cina. Ah. Ah, yang cara ni. Haya. Haya. Haya, cuci ya. Cuci. Cuci ya. Cuci. Bahasa Cina tu. Cuci ya. Ah, ah. Ah, ini cara beli pedih, pedih tu. Iya, kan? Sama kawan mau bunyi. Ah. Bahasa Cina ada tu. Iya, kan? Haya, sialan lu. Haya. Sialan. Haya. Anak lu ke kamar mandi. Ini apa kamar mandi nak lu, lu? Ah. Makan kamar mandi. Haya, lisu ya. Ah. Apa? Lalu nakal kamar mandi, haya, li suye. Biasanya apa suye? Ada bahasa Cina. Apa? Haya, li dek. Ah! Tuh, Gitu sih bahasa Cina, eh. Engken, tuh. Di Gajah Mada ke sini. Hah? Ke Segalung tuh udah muwit Cina. Haya, walang, walang, waya. Bulu tata, tapasa, waya, angko, angko sendiri. Dumun, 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 dumun. Haya, walang, walang, waya. Haya, barang-barang banyak. Bulu tak ada. Buruh tak ada. Terpaksa we angkut, angkut sendiri. Terpaksa we angkut, angkut sendiri, angkut, angkut. Munyin coba. Yan sawang. Kakanan ikang panagari. Dija liang sai. Sumuyung ngatur ayah. Cina bakti ria. Sing ada jawaban tepal. Apa nurin? Priasika makurakan. Bojog mula magagah. Lo, ditu kan ini magagah. Ini cenik kan ini bojog segitu. Wah, bisa diurin ini. Aduh. Lan Pak Sidap Kelok muni agang. Munyin ketis sedingah saling saut. Saling tamburi. Benar. Mangke kok muni ajuk. Ijo luar, ijo cok mamunyi. Di beten, di jero kuat nyautin, teh Déwa Ratu. Senamian. Ayo, angin kedis belah. Nyapu jagat ikut ini. Pemari sudah ning jagat. Nah. Marak iki lan satawana muni angung. Sada. Siap. Wana. Alas. Siap alas. Iki, iki. Padi gagane memunyi. Ih, lamun. Kongkang muni agenduran. Wancaki kuken, wancaki kukang. Lawan di kakung di pinggir jurang. Yo, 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 yo. Ayo, ayo. Wah, wah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Tidak. Senamian. Paksi gede. Luwir wang sepatra tumibek wang. Nah, wah, itu tuh. Arang karya kati mas tatur. Wah, kusinang lenggalang manis niku mata. Mangkabiar. Iya. Yang saya. Bener, awak. Iya. Jari yang saya ngayah jani tampuk. Pernah kawibawaan ini. Nah, gitu. Nah. Tampuk kepada Jobli, kerja naik. Nah, doyo. Wih. Enak tadi. Enak ya? Iya, nak, nak. Wah, enak tadi. Iya, Pak. Iya. Iya, Pak. Dan bersama Man Wallace. Jadi, dia pukul situ. Dong. Eh? Paman. Ci, meranang, lemusak, Ci, lemusak, Ci, eh? Aduh, aduh, aduh. Angkat belancin bawa kaki. Cén kali. Eh, kangin, eh? Iya. Tuh, koné kangin. Wih, sing nawang kangin. Nah, tuh. Awinan yen raga mriki, gumin raga mriki. Kahyangan jagat né dini selo sajan males ke pura. Yén patut wénten kadi di ngajeng penyungsungan bumi niki. Tan kanti paling beraneka dini selo cicén main gitu. Cicén kangéné, Ji. Tuh nak matakon pang sarung lah. Cicén kangéné. Kisi-kisi malu setiangé. Madakan tuh nah cicén kangin sih gitu. Tong seken nah. Kangin, kangin né. Cén kangin mamunyi gitu. Né nak tong seken, kangin tong tawang. Kangin, kangin né. Tuh, kangin tuh. Ah, niko kangin. Awinan pura dangin. Oh, dangin. Nggih. Kedék. Orin nak kedék ujan né. Hah? Jan. Benar, eh. Hah? Musak. Sing to kangin, ah. Penonton murah to kangin, ah. Nih. Ada, cara ngoyong ngomong terus kamling. Ada cara bencong to kangin, ah. Ngomong terus kamling. Bencong. Eh, hah? Eh, Li. Yén dadi jelema, ngiring Ida Déwa Agung ada. Ingin. Benang iba pang nawang nyosor singgih, kéngkén nak ngraos. Uli né ngraos, malu pelajaran pang nawang sor singgih. Basa sor singgih uningi deng awak mangulah pesu kéngkén ring Sang Mautama. Tandap kasor to ngisi apang manut ring socet basita basa. Pelajaran wa mamunyi jelema. Pelajaran wa cia. Dadi orin. Dadi orin. Sing kelas sikut. Sing kelas sikut. Dija matur ayah. Dija matur ayah. Suatu kehormatan nih. Suatu kehormatan apa? Ini mang ayah dia. Ini mang ayah dia. Uling pidan kacang ini dot nangkil. Pidan kacang ini dot nangkil. Dadi jelema sing dadi orin. Sing dadi orin. Sing nawang sor singgih. Sing nawang sor singgih. Sikut. Sikut. Patuh ci cara jumah. Patuh ci cara jumah, ci. Ingat aja jumah. Ingat aja jumah. Lara rambut tebih diampik jang ci. Lara rambut tebih diampik jang ci. Ci makasor tumpuk ci. Ci makasor tumpuk ci. Dija cuman pajang. Dija cuman pajang. Nyén kadén ci rara. Nyén kadén ci rara moto. Widi sekala. Di bapa akasa. Di bapa akasa. Di mémé pertiwi. Di mémé pertiwi. Di kadang cai. Di bapa dua. Di bapa dua. Di mémé betén. Terkejut apa nanya? Lo, ya bapa duur mémé betén. Di mémé bang duur, mesti ngeliak itu. Lemo sing ngerti dengan munyi. Munyi. Lemo sing ngerti dengan munyi. Lemo sing ngerti dengan munyi. Artiné. Artiné. Yén dadi jelema. Yén dadi jelema. Nawang sor singgih. Nawang sor singgih. Nu rerama idup. Nu rerama idup. Patut rerama sayangan. Patut rerama sayangan. Ibi reraman ci antem ci. Ibi reraman ci antem ci. Lagut raman ci bengil. Lagut raman ci bengil. Ling cenik pan meting-meting. Ling cenik pan meting-meting. Gigis ci gelang. Gigis ci gelang. Kemamai ci dongdong alih. Kemamai ci dongdong alih ubat. Cetet jani suba gedé. Cetet jani suba gedé. Rerama antar. Rerama antar. Jelema katulah idup. Jelema katulah idup. Manapa duang jadi jelema. Manapa duang jadi jelema. Manapa duang jadi pianak. Manapa duang jadi pianak. Biar doktorandus. Doktorandus ci. Biar presiden ci. Presiden ci. Biar raman ci. Biar raman ci. Sing nyidang ci ngalah rerama. Sing nyidang ci ngalah rerama. Lah takon. Lah takon aja ci. Rerama bisa ngaé pianak. Rerama bisa ngaé pianak. Ci bisa ngaé rerama. Ini aku. Panak ngaé rerama sing cara uang ya. Lemo sing ngerti ningah munyi. Lemo sing ngerti ningah munyi. Artiné. Artiné. Nu rerama idup. Nu rerama idup. Sayang rerama. Sayang reraman ci. Puen-puen. Puen-puen ci reraman ci. Mati reraman ni. Mati reraman ci. Maro ci nyesel. Maro nyesel. Nyaru ci ngeling. Nyaru ngeling. Diam nak liu. Diam nak liu. Liang ci sana lanyar. Liang ci sana lanyar. Nak mati liang sana lanyar, udah nyaru. Oh, belum jadi suarga aja adep. Musuh diurip. Sudah diurip. Kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, berbaktilah kepada ayah. Berbaktilah kepada ayah. Kalau kamu ingin mendapat rezeki, kalau kamu ingin mendapat rezeki, berbakti dan mohon restulah di kaki ibumu. Berbakti mohon restu di kaki ibumu. Mesti dadi orin. Mesti dadi orin. Tawang ci idup cara kopi. Tawang ci idup cara apa? Cara kopi. Wih, cara kopi. Hebat lah. Tawang ci idup cara kopi. Mungkin aja ci udah sendok aja kopi ci. Udah sendok aja kopi ci. Muntung masih gulane. Muntung masih gulane. Seduh lantas, ha? Seduh lantas. Dadi kopi jan. Dadi kopi jan. Itu jauh udah akan kopi ya. Jauh udah. Bang mengasuh apa-apa. Bang mengasuh apa-apa. Ini dadi jelema. Ini ci dadi jelema. Cara kopi udah. Cara kopi udah. Sing metanak nang dadi jelema. Sing metanak nang dadi jelema. Bengkung. Apa artinya itu? Orin, ya. Lemo sing dadi orin. Sing dadi orin. Bén pidan ci bisa kan bakti ka rerama ci. Bén pidan ci bakti ka rerama ci. Mara ci nyidang nepuk merta. Mara ci nyidang nepuk merta. Asal nu ci langgah langgana. Asal nu ci langgah langgana. Jag sing matanek ci idup. Sing matanek ci idup. Mesti dadi orin. Wah, artinya. Jauh kan. Orin kena. Dek mamunyi orin masuk pidan dan cicing tunggu balé banjar. Bengkong. Lemo bengkong. Lawang gén. Lawang gén. Lemo kuang disiplin. Lemo kuang disiplin. Ci demen kentut di muka umum. Wah. Orin gén. Ci demen kentut di muka. Balik lah orin ci. Balik lah orin ci. Kapan ci kentut di muka umum? Kentut di muka umum. Yén terus kentut di muka umum. Terus ci kentut di muka umum. Nanti lah kentut ci pesu. Lah kentut ci pesu. Beda takon di sekitar. Beda takon di sekitar ci. Di sentanan ci. Di sentanan ci. Surebet lah ci. Surebet lah ci pesu kentut ci. Sing ci lu ngelanyang kentut. Ya, ada kentut. Kentut di lama. Jangan orang men benar, yén idup lah musuhan kentut, sentana bén pidan sing lain kentut. Oh. Sing nawang lah. Orin. Sing sang ci nawang lah. Orin banget. Sing sang ci nawang lah. Biasa, ya. Sing sang ci nawang lah. Ayo, pada woklek no. Dija ngigel né? Dija ngigel né? Di Samuan Tiga ci ngigel. Di Samuan Tiga ci ngigel. Gumi luung, gumi luung dini. Dini ci nyatuang tut. Dini ci nyatuang tut. Tut, oh, tut, tut, tut. Dini ci nyatuang. Cai cara babakan polih, cai. Orin. Cara babakan polih. Cara babakan polih, ci. Pekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Pekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Cara bebedah ci. Cara bebedah ci. Awak ci bebedah. Awak ci bebedah. Adin bebedah, kan? Kalau kamu percaya dengan Tuhan, kalau kamu percaya dengan Tuhan, kamu harus berbakti kepada Tuhan. Kamu harus berbakti kepada Tuhan. Satu, satu. Ketuhan adalah Yang Maha Esa. Duduk ini. Hei, mana, Bu? Melajah pertiaksa dapé gén pecil. Apa krana? Misi nyén munyi jang ibi ngorin bén nyané yén ngigel di Samuan Tiga. Misi tiga. Nyokon ke Samuan. Ke Samuan dua, apa tuh? Melengah Samuan Tiga. Samuan satu. Ke Samuan satu. Ah, itu. Yén ci puan ngorin. Samuan Tiga misi tiga. Puan ngorin ngigel nyén di pupuan kauh. Hah? Pupuan munguitan ya, lih. Nyap. Paragané. Oh, baik, kita. Matur nembang. Déwa Ratu. Arjo. Ih, Arjo. Arjo asal mengeling, megening, petih megening, mesiat megening. Dajan umah tiang nak pergina Arjo to. Iya, nah. Dajané galuh. Nah, nah, lo, galuh dajané. Dajané galuh. Berarti jero Mangku Ratna, eh? Ah, galuh. Usan ada dini, jero Mangku Ratna. Ada dini. Ada, ada. Galuh, oh, dajané. Dajané galuh. Ladangin libur, dauhné tono, lelautné liku. Artiné ita raja, nih. Ita raja, nih. Oh, pada segitu. Kesné umah galuh pun. Oh, iya. Pesu melaib magending, "Tulung, tulung umah tiangé." Puun, biu, tapi. Ludas? Ludas. Halo. Halo. Wéh, dugas to kadén limur apa pesu? Iya. Limur dugas to. Waduh, Déwa Ratu. Ampun. Umah nyén to, wun. Ludas. Ludas. Jero Ratna, liku teko. Iya. Bekecok duur témbok, srek. Iya. bopin, bopang, bopin, bop. Ludas. Ludas. Jero Ratna. Cono né. Ayo. Nangkiling Jero Ratna né. Ih, Déwa Ratu. Kadem, kadem, Tabanan Baturi. Apa? Ada lacur, ngelah gegelan, sing magigi. Mana? Sugra, sugra, titiang Ratu Déwagung. Ampura titiang mabagajulan ngiring cokor I Déwa. Sampunang mengah piduka. Sampun I Ratu salit arsa. Titiang nyujukin kayun I Ratu. Nyungguhang titiang tuna bakti ring Ratu boya sapunika. Inggih. Mangda Ratu kenak, mangda punika wénten punika matur titiang mabagajulan. Patut madati. Mangkin raris napi mawinan sapunika. Titiang anggén Ratu parekan mawiwit nukti saking Martapura. Sakéwanten mangkin raris niki. Wénten ring Gua Raja. Jak titiang ten dados pules petang. Éling-éling kayun. Mangkin, mangkin Ratu inayang mawacana, Ratu. Lintang sengkala saja, Paman. Kéweh sajané, Paman. Né mawinan méweh, eh? Nyakrawerti ngisi gumi. Nah, ngisin ané madan panjak, ngisin ané madan gumi, ada madan. Suba aja kéto. Bayarnya jani. Nggih, Ratu puniki dados tedung jagat iriki ring gumin anak tios. Irika ring Puri Martapura ten éling Ratu nang amantra, Ratu. Tresna Brata. Asta Brata kagelar antuk Ida. Oh, memberi sukan negeri. Artiné jani buatang malu kasukan jagat, karayuan jagat. Patut. Dija bagi Ratu jenak ngamurat irika patut Ratu ngardi rapan. Papan ada di Gua Raja kan kesah uling malu ngalih isin gumi. Isin alas. Ulian ngalih isin alas kalangan yadnya, yadnya bé suba liwat. Suba liwat. Mangkin Ratu jenak, mangkin kan éling Ratu ring Puri Martapura, Ratu. Gelah matutur ngajak cai. Apa? Yo, cai kéto. Wis karuan ada nak jegég dini. Ada éwah. Inggih kan sapunika. Titiang kan purun mamargi, Ratu durus sampun. Ayo, nggih. Ayo, gelah. Iya, sapunika, Guru. Jalan Paman. Jalan titiang ngiring kayun Gusti. Mamargi, gelis. Kegancangan berjalan. Woi. Puyungé pagriyung nutut déwék pecili. Ida Agung Istri Diah Wulukesa rapi. Medal. Yan sapunika iring. Iring. Iring, nggih. Jalan, iring. Op, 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 op. Stop. Stop ganjel kedua meli kunyit, stop demen magamel roko malu nyit. Aduh. Don temen di Kintamani, meli susu tiang ring apotek. Aduh, demen atin tiang polih ngatur ayah ring luur Samuan Tiga lah menang jani. Penontonnya kok semua cantik-cantik. Titiang nunas tepuk tangan dumun. Aduh. Ajan gumi Gianyar, sira ten uning umah seni riki. Aduh, tumben titiang polih ngatur ayah. Gargitaning manah titiang. Yen riki tios saja jumah tiang ampura, tiang panyeroan saking gunung, saking Tabanan Penebel. Beden Bukit Batu Karu nika umah tiang ampura. Tumben tiang nawang kota wenten telepon tiang sareng Bapak Panitia. Aduh, Dewa Ratu. Len kenen gumi riki jak jumah tiang. Yen jumah tiang kan wenten riki turis, ten wenten sekadi wau nika, niki daerah pariwisata. Dan napi? Pariwisata. Pasirat. Apa dia namanya, Dek? Oh, nggih, pinteran adiknya ya. Pawirisata. Oh, lain itu penyanyi yang dari Buleleng itu. Lain niku penyanyi niku, Adik. Oh, Adik pinter nyanyi ya? Aduh, niki bukan kita ning mana di tiang tumben wenten dedawan ampura. Yen jumah tiang kan wenten daerah pariwisata, yen jumah tiang geginan tiang di carik nu kenten. Tapi asal metemuloan, metanduran tiang di carik ampura, Pak. Telepon tiang sareng Bapak Panitia. "Yon, Yon, ingat tinggalnya di Gianyar, Yon." Gitu. Mangkin Pak tiang nu nraktor. Udah, udah, udah. Bin wong tebih nika nu tungkaan tuh. Lah, manah titiang tumben wenten dedawan, napi malih ring linggih ring ajeng. Ya, napi genah sane sangat bersejarah niki, Dewa Ratu. Yen ten tiang iwang niki, tapi asal niki, niki asal mula kenten Tri Kahyangan wenten niki nggih. Tatanan kehidupan agama Hindu di Bali, mulian ring genah niki wit saking dumun, wong wenten peparuman kocap, patut wenten nggih Bapak nggih. Para sane wikan-wikan, sang, napi sang sujana sami nggih. Niki bukan kita mana kita semangat kita atur ayah, untungan tiang traktor. Engal-engal tiang mau pasal mati, pus ngebut 700 plate motor tiang. 700 nanti mau pindah ampere ke setang. Ini setang len aku nih. Wih, cek ngebut, yes, kena ngerah genah niki Meme Ratu. Bingung tiang ring dija kal tiang genah niki kenten. Tapi wasa niki di Goa Lawah. Oh, Goa Gajah. Menang kangin tiang. Ih, wenten perempatan kok. Wenten angkat, wenten bapak sane gagah-gagah masaput poleng, udang poleng nika, bapak peceleng. Ah, nika bapak pecalang nika ganteng-ganteng gagah, Dewa Ratu. Ramah-ramah, lagang oleh tiang ini, bagus-bagus, ganteng-ganteng, mau baju poleng, mau saput poleng, mau seragam kalau ada jelek nih. Sandal sanglir nika. Alih tiang aduh, jajagin tiang tongos parkir tiang mewah. Niki diarep napi wenten ke, wenten tembok tegeh delon ke selelegan tiang ke motor tiang riko, jajagin kirakan, eh, Ruben teko gitu. Adi Ruben kang tiang Pak Pecalang, Ruben rupanya bencong. Masa muni tiang jegeg nikang bencong, tiang kan bencong tiang cewek jet metik. Jet metik jegeg montok kalau mekatik gitu. Metiosan malih gede. Ampura nggih. Nggih, Bapak ampura beden malinggih. Tiang maduur. Nggih, malih bos seger bayun Pak dados Pak Duran. Dong ngayah ring luur maksud titiang ampura. Pang polih titiang matur. Menawi wenten suryan titiang, kuangen titiang wenten riki ring titiang nggih. Sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kok ndak semangat nggih? Kan sami agama Hindu niki. Harus semangat nggih, sira aturin wangian agama duwe, yen ten Hindu danen tiang sareng sami nggih. Harus semangat sira ten kayun nguncaran Om Swastiastu, madak gelem ngentut lu bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. sekaligus ané ganteng, jang apa anu. Sami takut gelem ngentut nggih. Aduh, kéwanten kenapi, aduh. Riki nak tios nggih, PKK, PKK kota, tios, cantiknya alami, aduh, Déwa Ratu. Wanita niki, Bu, cirina wanita yang berpendidikan, Bu. Cara melinggih kan lén, Bu. Kalau yang berpendidikan niki tuh, kalau cewek nika wénten dua kategori. Dari segi melinggih dua kategori. Oh, nggih, wénten sekadi niki tuh anggun. Cokor tertutup. Niki namanya cewek properti. Artinya pintar menjaga propertinya. Oh, asal wénten agak terbuka, napi malih goyang-goyang. Niki cewek relatif adané. Artinya rela untuk diintip, gitu. Kan tiang merenang matung ngigel. Ampura sareng sami. Nih, kenapa Bapak? Bapak, kantun anoman? Oh, ampun marabian. Ibu sareng mriki? Ah, yes. Kenapa kok susunya G aja dipandangin dari tadi? Bencong. Bapak tuh nuning ya kalau nyonyonya ayu, dia sareng susun ibu-ibu G-nya lain. Bentuk bisa sama, nama beda, Bapak. Ampura kalau ibu-ibu susunnya namanya Nokia. Nokia, nongol ketat indah asli. Kalau nyonyonya ayu namanya Ericsson. Ericsson enak diraba, isinya spon. Dan percaya. Tapi teken napi nih, rasanya tumben ketemu sareng titiang nih, ngiring Bapak nih. Aduh. Nyumenin ketemu. Ngudiang lén rasa kletek bayuné. Tangkah ngetu, semilang mapas, seledetan beliné. Elek rasa di hati. Elek-elek nanging tiang makita. Gitu ya. Durenan mara marasa. Ada rasa mampir dia. Rasa sayang, kén ragan beli. Mirip bang tiang baru. Ayo, ayo. Galah terus. Bukan bencong. Ngelenseng. Pakai China. Ini ratu. Suruh lirik selena sana. Swastiastu. Kenapa sayang? Kenapa kok hamil duluan ya? Suksma jero ya. Aduh, luar biasa. Dia mas tepuk tangan dulu untuk bapaknya. Ini. Nggih, jangan, jangan. Aduh. Sajan gumi seni nggih, awak titiang ngerah. Semeton mriki ampun, aduh, goyangannya. Aduh. Yang pakai kacamata kan kenapa? Bapak yang baju merah kenapa? Mau ikutan? Hah? Oh. Nggak apa, sayang. Nggak apa. Orang gratis kok. Luar biasa niki. Adik-adik, tadi ada yang dapat uang sama Pak Topeng, ada? Siapa? Dapat berapa? Iya, kok nggak tahu. Nah, yang ini udah sekolah ada yang? Yang kelas berapa? Kelas 2 SMA? SD? Sira pesengan né? Hah? Yang mau taken sira pesengan, hah? Ngadep sing seng. Siapa mananya? Eh, siapa namanya? Sira? Wayan Batu. Ya. Wayan Restu, eh. Wayan Restu. Duh. Restu kamu. Udah diajarin nyanyi tak di sekolah, Adik? Nyanyi apa aja? Hah? Yé, kan ada yang ada burung-burungnya, pernah dengar? Dah? Burung kakak tua. Burung adik muda. Nenek sudah tua. Giginya di jendela. Ih, nenek nika mau gigi palsu, Adik. Nggih, mau sikat gigi jam di jendela, apa bakat nia, eh? Nggih. Oh, yang ini ganteng niki. Pasti Gus Gilang namanya, nggih. Gus Gilang, giginya hilang. Ganteng sekali, nggih. Ganteng sekali adik ini, ya. Udah kelas berapa? Yang mana nih, yang mana? Oh, TK ya. Tuh, bisa nyanyi nggak, Adik? Bisa? Nggak bisa, masa enggak? Eh, pasti pintar-pintar nih. Niki Gus sira? Gus Wayan sira? Wayan Batu? Wayan sira sama? Wayan siapa? Pasti pintar. Ranking berapa di sekolah? Satu paling belakang. Ranking 1? Oh, hebat. Yang adik ranking berapa? Ranking 2? Oh, yang ini pasti ranking 3 ya. Oh, kakak kelas nih. Nih, pasti pintar di sekolah nih. Gimana kalau kita coba cermat? Oke? Oke? Nanti tak kasih di belakang uangnya, nggih. Nggih, oke? Ya. Binatang apa yang paling pinter bahasa Inggris? Kancil. Tidak pinter bahasa Inggris. Ada yang tahu? Binatang apa? Jomo. Ada yang tahu? Binatang yang paling pintar bahasa Inggris? Ada? Apa? Sretno. Binatang yang paling pintar bahasa Inggris adalah yau yau. Yau yau. Bahasa Inggris itu ya yau yau. Paling pintar bahasa Inggris nih. Binatang apa yang paling kaya? Serikaya. Serikaya itu buah, Dek. Di sini yang duluan ya, beruang. Ya, binatang yang paling kaya beruang, betul. Burung yang paling kaya. Bulang, salah. Ada yang tahu burung? Salah. Salah. Ada yang tahu? Burung belibis. Kalau tidak kaya, nggak bisa beli bis. Kasihan adik-adik nih. Sampai siau nah. Nggih, luar biasa. Tapi ada yang betul nih tadi nggih. Ya, nanti bisa minta di belakang nggih. Apa yang nggih? Ampura tiang sareng sami niki. Berbangga ida dané tiang sareng sami nggih. Madué anak-anak yang bermental positif. Yang mana tepuk tangan untuk anak-anak. Aduh, ajang dunia seni. Tapi minab kandun di kenen di Di weteng kantun ngamilan, niki sampun pinter anak-anak niki. Tios jati, aduh. Gianyar sira ten uning tuh. Pang ten tiang cauh-cauh. Amun napi yan penabuh tiang ajak sareng-sareng nggih. Cocok nggih. Pang ten tiang sareng sami nggih. Jero penabuh, sareng sami. Ini ngatur ayam magenjek nggih. Pang ten tiang nggih. Ya. Lacur Bali, dadi taruna sing lalang. Saja tiwas, dewek geli sing lalang. Geramang adi, ada ngelah madu sugih. Sing setuju, anak tiwas cara Bali. Kemo suba, né jani Mobil mewah, pipis liut cuma memedihkan. Kesenangané pancaran mengajarkan. Di subané adi ngajak anak sugih. Di subané adi ngajak anak sugih. Kondén karuan adi lakar coba dia. Depan suka déwék paling Lacur Bali, Bali daya lemah sama. Batas pada balaman di pelekepes, Bali daya ngali. Ayo, ayo. Corerorero, yo, sabiasa. Ding, ding, gesek. Corerorero, corerorero, yo, sabiasa. Ding, ding, gesek. Corerorero, tera, tera, re, tarera, tera, re, tarera, tera, re. Tarera, tera, re, tarera, tarera, re. Kerupuk tangan dikasih bubur, tepuk tangan untuk penabuh. Aduh. Ampun kéné niki semangat Ida dané titiang kayang titiang taler semangat ngatur raya ampura nggih. Aduh. Mangkin nyumbung pangkung tiang cuah sauh. Nah, akéh wénten ajak tiang ayah. Aduh, niki malih telung penusukan wénten kén pergindau di belakang. Jadi cewek tercantik yang ada di Samuan, ring Bedulu, napi? Bedulu, ya, ring Bedulu. Ida nang apa jegég niki? Kalau kena agak sedeng-sedengan dia niki, nggih. Pangkung tiang cuah sauh. Aduh, dados tiang panyeroan niki, Mémé Ratu, di jagat Gorajo. Ngiring sesuunan titiang, oh, Déwa Ratu. Diah Naga Raja, inan sakti ya niki. Aduh, dan orang sareng mangkin niki inan liak, sampun profesor liak niki. Nggih, wénten naso okan niki. Diah Uluk Késa, Mémé Ratu, jegég maketek-ketekan. Kalau agak serenengan dik niki. Pangkung tiang cuah sauh. Yuk. Ayu Siska Waryaningsih. Yuk. Ayu. Iya. Sira niki? Wéh, nak nyén né? Nak nyén né, nak nyén né, nak nyén né, bibih nian nyén pakai nyebusan. Ida dané nak pedampiak di nak mayadnya di luar, da macam-macam. Suba tawang nak mayadnya nyoré petajan. Sira ya niki? Wéh, da mai, da mai. Nak odalan dini kemo ke kéné, ke Peken Gianyar lakon. Maksudnya? Yang betawang sih dagang guling di Banjar Tegas nih sih. Dagang guling di Banjar Tegas, ngawag-ngawag bibih ni matur selenggar aja bugutnya nah. Selenggar macam-macam. Tapi serang kamu ya kayak gitu gituin gek, kayak pernah gituin kamu jenangnya. Bagus selenggar udah pasang jang starter jang mutinya. Sajan starter, starter jenang ni gas jang mutinya nah. Macam-macam koplingin jang mutinya. Woi! Hei! Sira niki? Dia udah kesan ya, Bien. Aduh, Déwa Ratu, sesuunan tiang niki, bos tiang niki, niki anu mang tiang kéné napi dané. Aduh, gitu mangkin dumun. Ya, ini ngajahin di dini setiap bulan. Kan bos tiap bulan kajih ni peniatan. Eh, mana mangkin ngajih tiang? Hello, ketinggalan kereta loh. Dan satak tuh mangkin udah tuh. Lah, Pak. Tuh, ada ando cicing jantung. Eh, mau nenek ni, mau utang ben selai jatah kendang ni, pecak cebut ni nah. Dek lain, ha, dek lain, kali nong dari capek surai. Siapa nak? Camuyan dia capek calang, ah. Mangkin tu, ampura Ratu. Cuah jauh tiang matur ampura Ratu. Cuah jauh héngkén? Iwang tiang tu. Iwang héngkén? Busan seorang-orang nak ibu malu. Wéh. Sajan bibihnya. Ijang terang ayah nih. Riki ring Samuan Tiga tu. Sajan, nyi jero mangku nonton alit-alit nonton. Lah, kita wangi. Ni ampunang nang duka-duka tu gelis-gelis tu pesuang ibu tu. Dek. Tiang. Yang kemudian jadi bos siap, Ida? Sampun sayaga titiang Ratu. Bubur pirato ampun, nasi angkep ampun, cek, cek. Mampir toya penembak ampun. Paling bibihnya, paling bibihnya. Oh, kadanya apa, Cak? Kadanya nyulatang, ah. Kita kalau janji, Cak, ke setro, ah. Oh, iwang dia. Kadang tuman-tuman kadang bibih ni kita ingetan tugasnya ini. Saja, nyai dadi apa, nyi dini dadi wang jero. Iya, nak dadi nelayan, dadi kengken padasnya. Sampun napi? Saja, iya, nak dadi pedagang, kengken padasnya. Titiang dadi penyeruan engken tiang tu. Suba ya dadi penyeruan, siaga ibannya, siaga ibannya, siaga ibannya. Gelis-gelis tu, gelis-gelis medal tu. Dedai. Iya. Ija ni ngoyong. Riki. Woi. Woi. Sirung lebeng sampi niki. Cara aja sampi, cara aja sampi, cara aja sampi. Ih, mangkin dumun. Oh, ya tuh lekel itu nyoyong gedang ni bocah tawan itu di ini pesu. Terus saya udah gitu. Awas si wong becak di jalan becak cabutnya. Leak ibu. Weh, di Tabanan baru ngomong gitu. Ibu, nah mula-mula mone-mone gedén toké riki, Bu. Ada yang toké nengok tuh. Gelis-gelis tuh, gelis-gelis tuh. Surya kuangen sampun pedampiak riki ring bencingan, aduh. Meyeh bibih nyi matur lah, botawan sang nengok kalau lit lodne. Lodne nyi negak. Pak kuda ada janji, ha? Kenyeng bungut. Kenyeng bungut, kenyeng bungut, bungutnya orang kenyeng. Bungutnya orang kenyeng. Bungut idot. Bungut tak kenyeng, nyi kenyang ya. Dereng tuh. Ada lain. Iya. Yang kamedal sebuah siaganya. Sampun sayaga tiang Dwagung, durus-durus medal tuh. Tang tung tang deh. Ulang unri. Manah titiang. Sami. Sami. Sampun sayaga. Ngalap sekar. Sekar Cempaka. Sampun sayaga. Wah! Sekar Jepang mambu. Tolih nak di langsé, ya. Tolih nyi, sepatu cang né tegeh né néné. Sampun napi? Yan bonot nyi sepatu cang né tegeh, baru ditu nyi tangkil. Niku sepatu tuh. Kadénnya apa? Aduh, busan tukang pébak di Puarakan paling tuh. Paling kéngkén. Talen tuh nyaluk talen. Talenan awak nyi ada anak. Hil. Iya, tepuk tangan semuanya penonton tuh. Surya Kuala Tiga. Yang di belakang belum tepuk tangan. Tepuk tangan semuanya. Suksma titiang majeng ring bapak-bapak, ibu-ibu, surya kuangen titiang iriki, rauh tangkil ring Samuan Tiga. Sekar Jepang. Sampun napi? Nangis, sampun. Liman cacaplok. Dados. Dados. Woi! Yo, pesu di ditu nak nyi. Nak nyeng lancah totona. Wéh, wéh. Adek sayang, adek ganteng. Woi! Jangan jauh. Oh, depan, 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 depan. Oh, oh, oh. Isi kocok langsé ya. Udah basah ya kocoknya nah. Sira madué alit amen bungsil nika. Gak boleh gitu, Rai. Sini, sayang. Rai, sing dadi nak kita udah nak cenik. Nak cenik sat mako kertas putih, kéngkén tulis ni kita ada di mangki. Ini AA, ini AA. Ini AA, ini EE. Nyene. Nyene. Good. A, A. Nggih. Jero mangku, kénten freestyle jebos bungut ipun aduh. Alah, ngaé-ngaé ke Serati méméné buang. Dingeh nyi. Sampun napi? Apa nikang Ibu Serati di jegég tuh? Napi nikang? Lah ngentut nyenika. Nggih, suksma tiang. Oh. Nak tawang pragina bungut katonen maplaspas medal jadi tawang nyi. Bungut casi Ratih Nyuli Tunina. Ciri gumi sugih, Ratu Déwa Ratu. Jelas, jelas. PKK. Iya, gumi sugih. Napi ciriné? Tolih nak PKK. Sampun napi? Tolih Serati ya di Pling Seduri itu, non. Engkén nika tuh. Jek naik gedé, no. Tuh adana paralon. Paralon napi tuh? Paras ayu, bodi segalon. Galon. Nak molah adana itu tuh, molah. Daripada cara nyi gitu. Engkén titiang. Bes ajum nyi. Napi ajum niki? Ya nak lo kéngkén patesné. Senam benya, fitness benya, pangai jet gedé tuh lépék, sepon aon nyi nganjal jet nyi ya. Kuangan sepon, Bu, tapi anggéné uning, Ibu. Tapi kamen anggéné. Duh, nyacat-nyacat kamen tiang tuh. Kamen tiang nak serbaguna tuh. Serbaguna engkén? Mangkin anggén tiang ngigel. Jani ada igel. Bénjang ada truna-truna nganggur, anggén tiang seprai. Aduh. Yé. Multifungsi kamarnya. Yan nuju ngodalin. Yan nuju ngodalin, kéngkén? Di sanggah. Kéngkén? Anggon tiang rantasan tuh. Bangkes-bangkes Betara tuh. Nggak boleh gitu, Rai. Ini memang contoh nih sing benar. Iring lah masalah, iring lah masalah, iring lah masalah. Terus? Iya. Kéngkén kami buat madaya bangun sing bidang. Bangunan batis. Oh, nyana bagian. Ampura tiang Bapak, Ibu, Aji Mangku, Tubiang Mangku, batis tiang, batis semut. Nih, Ratu Pedalem tiang semangahan batisné. Semangahan apa? Sanget semutnya, gedé semangat. Oh, iya. Ini adanya sakit tujuh. Tujuh napi? 5261. Napi tuh? Apa kadén? Kan benar remnya. Rem apa? Rem mati. Gitu. Gelis tuh bangunan iban tua. Iban tua? Iban ijo. Saya tadi orang iban, eh? Kan ada tuh. Ah, jangan awalnya di Wang Jero. Nih, ini jadi bang, jadi agung nih. Tadi nyalur, ini agung jenang nih ya. Acan. Arep mesulin dulu jenang, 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 dulu iki ibu iban sen lu menjenang kok. Aduh, dirai. Sampun napi tuh? Tukang syuting ané jak dua tuh. Sampun napi? Adina enam kamera ngenéh kok nih. Iya, lén tuh. Ané bécék nih. Ané meduur tuh, ané kebiat nih tuh. Apa tuh? Belit. Ané pedan ngenéh apa tuh? Nemu? Belut. Jangan tuh ngayah nih. Sekat! Cepat! Nah, kéngkén maksud tukang kendang nih, ini urus sang malu nah. Ah, kéngkén maksudnya. Mujasa nang salin. Mujasa nang salin. Buat apa gitu? Udah panas misi gitu. Angsalna tetap awak sanggar sekene. Aja gedang capat sangke perkosa ke ibu nya lihat ibu. Apa kamu, apa kamu? Aduh. Ah, apa? Oh, kamu biasa kali gitu masih tak kayak gitu lah. Bungut aku kan di pesuyeh ngomong dong. Aduh, melen munyi gupak lo. Tuh, menceng bungut. Menceng, menceng dingahnya. Karuan cang angsal gitu tuh lék-lék sing cedutan ditu. Lén baru tuh medal ke jabo, lén dingah tiang gupak. Lén kéngkén? Celepang, celepang, dut. Celepang, ibu PKK nih, ibu ke jabo, lén dingah tiang. Iya, ibu serati busana di paling belakang nih, ibu hana jegég tuh. Lén munyin gupak. Kita munyin gupak nah. Kapak-kapak, gedé pék, gedé pék. Lén munyin gupakan maksud tiang ampura ratu, ampura di tiang. Tiang sing tadi kepedan-pedan, raos tiang dadi mangku di penebel. Beli bidangnya dadi mangku. Iya, wis niki. Pantes ising ten tangkil kapah-kapah, dia tangkil ke puri. Ya, nak dadi mangku. Nggih. Mangku apa? Mangku kayangan dia. Kayangan. Kayang jani seru milih nen, Bu. Asalnya mah, kidam matan, Bo. Apa? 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 Apa ini di belakang nenek no? Kadén lawak tuh kan berapa tuh? Saya gitu, saya nggak. Ya ingat tukang kendang aja pasal alun caca. Duh. Yang orang curhat, yang orang curhat. Apa? Mara sing ngajak tunang éngkén, éngkén. Ah, kéngkén. Aduh, pulang lagi. Sayang. Ah. Tengahnya, éngkén. Tolehnya, tolehnya di mana? Sama napi? Sakéwanten niku tukang ugal curiga aja. Ampura titiang, gégék, seni rauh tangkil mangkin, yolas dot tertipu aja kenyeman tukang kendang nih nah. Tadi tukang kendang. Dasar jelema playboy. Playboy napi tuh? Tuh yang suka mempermainkan cewek tuh. Apa ada, apa ada, apa ada, apa ada, apa ada, apa ada, apa ada. Niku ten playboy ada tuh. Apa? Koboi tuh. Superboy nunggang kuda lengeh. Nunggang kuda Superboy to. Eh, Superboy jenengné. Oh, ngentot dah. Ngentot. Dan, ngentot. Dan mak jit tiang mabangkas. Bahasa Inggris, ah. Bahasa Inggris. Please, gitu. Dingehné? Napi to? Kang kendang dingehné? Kéngkén, Kak? Tolihné di mana? Kéngkén, Kak? Cara munyin gitu nih. Kéngkén, Kak? Depan depan ngurut jit. Jit napi to? Jit kendang. Tidak jit caurut, nah. Tukang ugal curiga kéto mara medal to. Munyin ugal pirang to wau. Iya. Apa? Apa kamu lihat-lihat? Apa kamu lihat-lihat? Bilang deh. Ah, umah, umah. Oh, pidan olol iba ja liak iba. Sampun napi niki, Dul? Sampun napi? Ai, ai, ai. Sampun napi niki, Dul? Sugra tiang Bapak, sinampura titiang, cingak tiang Bapak bengong, punapi. Bapak punapi niki lagi galau. Mas sayang. Aji sira wastané? Ah, dingeh nih. Pak Solin. Oh, cek kurane. Iya, Ratu Betara. Pak, patuh aja tukang kendang, ah. Ibu kisi-kisi, sareng-sareng tiga to. Tuh, Ibu Solin, bo dingeh cang busan. Kéngkén nika? Dingeh cang munyin. Kéngkén nika? Kleng somah cang to jak bencong not. Ini danginan lén ini tiang. Danginan apa lagi? Yang baju tangi itu cantik sekali. Kan, ini dia paling sing kangin lén ini. Iya, itu. Oh, lén. Apa dibilang dia? Bencong, not, bencong. Ibu sira menika bencong niki kurang. Apa yang kadang nih, apa benar anak tawang nih? Napi, napi? Wah, bangkok, wah, bangkok, wah, bangkok, wah, bangkok. Ini ratu, Pak. Yang rabi doang nih model kini rada benyang nih. Yang niki ambil angin rabi bisa mecaru banyak di samuan tiga benyang. Nah, ngujang banyak di Bedulung mecaru. Aduh, niki nak ten uning tuh. Engkén. Dadi niki wénten séda, wénten padem, busan niku nak mabénan. Terus? Busan mabénan ngrorasin. Ketawa. Busan ngrorasin nganyut. Ah. Busan nganyut ketebus lingihan Betara yang gini nak rong bedlu. Setengah. Ragan tuh. Tengah wae. Kapan tuh? Tengah bot. Ibun. Cang masalahnya kéngkén. Iki bencong tuh lantas mati. Ijo cang dosin kos Betara tuh. Belo, jelema belog nih. Kéngkén cara. Ibu-ibu, sira ja benyang lah. Anak lah keponakan bencong cara tiang, genan rong telu. Di samping rong tiga melinggih mekunci. Jangin, jangin empeng. Ao, liang kanopi. Hujan angin terus pilek Betara. Mekunci pekanopian jeneng nih blog. Nyi, kau ndak pergi sentanan angkel. Ratu, Betara bencong to medal, Ratu mangkin iring tiang tangkil ke samuan tiga. Ini siapa sih manggil-manggil Eka? Ijo ya pabrik nih jelema kene. Pabrik kok kene kéngkén. Ya. Ah, jadi nggak masalah. Cek! Cek! Ah, cicing jelema apa toto ada? Tawang bosnya Dwiki alih, kan tuh bosnya. Bos apa? Bos cicing tuh. Ibing ntar sama tante ya. Sebentar. Ya. Ngujang ngigel misi dadi pembalap kéto. Balap apa? Gestrek, geges-geges krek, duh. Gestrek, geges-geges krek. Di Rai. Atur jak panitia, Rai. Sama napi tuh? Idiang jep Aqua. Dino apa serenggung, ya? Oh, Pak Solin, buang. Ini nak kuah engkén ni bedak, Sang. Nang tong nang, nang tong nang, nang tong nang, nang tong. Pegang. Ini anak keyboard dapat tawang nak bergaya gitu. Eh, besik tukang keyboard nih gigi, kenapa? Aduh, jadi, ya. Ah, rokok kesedot, ah. Benah nak bergaya gini. Nolé, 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 nolé. Seketo benah ni nyemak. Begitu, begitu. Wah. Begitu. Begitu. Onyong Rai, pican Ida Betara cang sing bani. Tawang ini bungut calit dah tuh ketuang ini cak. Mas Sugro ada lingsir? Sugro tuh Ibu, swastiastu. Ampunan banget dadong niki ing mecil tirta, Bu. Wanen saja nyi, bodo nas Sugro saja jangan ku istri. Nak nunas pekuluh tuh. Wah, ini nunas pekuluh, nas Sugro, jangan usah nunas pekuluh, jentang bapak tengah, pada di jelema. Ngeng bungut nih. Glak, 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 glak. Kan, Bu? Ah, busan bergaya kene liku, menap gitu. Awang. Terus nak di kalangan minum-minum kene. Eh, amen di kalangan kan harus kenten. Dadi nak gitu. Nyi, cang nginem iya aja nyi ngomong, lengah, udah ada nyi. Nyi pelih nawang. Aja dia nak nginem iya do aja ngomong, simpetan nah nawang. Mémé Ratu, polusi udara tuh. Polusi udara engkén. Bangkén lipi kén bon itu. Nong nyi bobot neng melah tuh di jelema. Karuan apa sikat gigin cang, ah? Napi tuh? Yéh, paras, Not. Sing ada paras kanggo angcang batu gulitan. Ulig cang. Sing main remi gigin tua. Sensodyne. Pepsodent. Ini batu gulitan doangan masikat. Main remi mbok gigin tua. Main remi. As. Dirai ngaturang ayah nak jani undang akah cange ngorena main ngudiang ngibur Ida Dane Surya pangenak penutupan karya jani di Samuan Tiga. Nyitaen tangkil main jenengnya. Ajan nyi kejengat, kejengit, mata nyi kijak, kijak, gigit di tulang kan. Tapi nak gigit duwe sing tulang. Kan dados kenyat-kenyat kan dados. Habis orang kamu ini gituin kayak mana aku hanya aku ambil nah bedak kali. Dingehnya alit-alit ah, tapi dingehnya alit-alit ah. Dingehnya. Kan di belakang kamera. Tuh, ini cara lindung totona. Iki pli tuh, bos kipli tuh. Begal. Begal apa itu? Bencong gagal. Kan bencong gagal niki cong aceng. Cong aceng? Bencong harga goceng. Aturang ayah nyanyi rai, ati jak mangku istri, sinampura titiang jero mangku, dumugi kenak rahayu, adik-adik juga sayang ya. Iya. Ntar ngibing ya sama tante ya. Kenapa gak berani sayang? Ini tuh, ani si Kangin ani paling ganteng tuh. Iya, baru suruh keliling kota. Aduh, ngoyong nah. Wéh, celana nang, wéh. Oh, kan pedang kita lemah, kita cocok siap muncul itu. Iya. Pun panggih tuh, wau. Nih, boxer kuning no, nih. Iya, di tengah no tuh, nih. Apa? Mainan anak-anak isinya. Apa tuh? Lakto, lakto. Ini tak, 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 tak gitu tuh. Gak boleh bilang gitu, Rai, jang, Rai, jang. Nih, mau minum sama lu. Ayo, Rai, kata orang ayah, Rai, jangan ayah ngigel. Oh. Oh, ngigel tuh. Tiang bisa, tiang nawang tuh, dari penyambutan, dari pemanyeman Brahma tuh. Oh, bisa ya, pemanyeman Brahma? Oh, ini beliau nak Probolinggo jokot. Wéh! Awaknya ya, tari pemanyeman Brahma. Iya, inilah tari pemanyeman Brahma di penutupan odalan ring Pura Kahyangan Samuan Tiga yang dipersembahkan oleh Ayu. Bencong. Ini nadanya Ayu Bencong. Ya, betul. Ayu Kobeng. Ayu Kobeng. Ya, nas yang kentana, di sebelah kanan saya. Di sebelah kanannya? Ayu Siska Waryaningsih alias Made Gede Sulendro Yaso. Mén Danu lah panak uli Kadungan niki. Nong nyia Sulendra, Sulendro, panak Isakla riba. Ibu nunas kéntennya, Ibu, dados nggih. Bokorannya dados, kénten dados nika. Ingka dados kalih, nyata wénten nika kapar wénten, Bu. Napi? Ada, ampun ada nika, ketok kengken. Ada nika, nika, Bu, nika, Bu. Nika sok kasih dados, selang dumun, selang dumun, selang dumun, selang dumun, selang dumun, selang dumun. Nggih, nggih, ada siki. Ada bensin, bensin sebelah kanan. Niki ampun, wénten. Ada gedénan, ini gedénan, ini gedénan. Ngataka istilah bi omai. Nggih, yén wénten bodak kan yén. Apa wénten, Bu, gé? Siki manten nggih nika pun. Ani cenik, ani cenikan, ani cenikan. Nggih, ani nika, ani mawarna nika, isin apa mai, Bu? Nggih, nggih, suksma titiang nggih, adik cantik. Duh, kalung lah mentalin sampi not. Itu sugih gumi Samuan Tiga panginawang, pang kuda buah kacanging kupah nini. Acara di Piarnyan Medlon pang kuda suba, acara di Pura Dalem pang kuda suba. Nggih. Nong nya, di Samuan Tiga. Gajah pang kuda suba kacanging dini. Di Samuan Tiga mangkin, Dik. Kenyang ya, Dik. Di Gajah, di Pura Dalem sampun. Iya. Siapa punya? Hah? Oh, dianya. Alah, dong, ya. Alah, mau tawang, Cak. Mau tawang, Cak. Aget tak sekelas omah ke kene patuh aja bisa begini, no. Sajan ibu mau tawang, Cak, nanya-nanya apa tuh? Mata dua kene kena ke belakang. Alah, mau tawang, Cak, Bu. Sudah yang gek cantiknya. Ibu, ibu, nak jegeg tuh, sakit, sakit, sakit sayang. Aduh, cantik kembar sareng tuh kayak artis Jakarta berdua sareng geknya. Yang mana? Yang itu yang cantik. Yang baju ungu, sayang, baju ungu loh sayang, cantikku. Kalau geknya? Julia Perez. Kalau Ayu? Buluk rabies. Ayo tuh. Engken jalan tuh. Nang dong nang. Bong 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 bong. Dunda. Bong. Nang. Bong tring ting ting dunda. Bong. Bong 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 bong. Bede. Langsung, nggak langsung apa? Lau, lau, jeneng, nah, tuh, ben tukang jublak di belakang, tuh. Oh, iké digedong, totona. Tukang ugal ni paling curiga aja tuling tuni, tuh. Tukang ugal apa orang, ah? Baru tuh medal ke jaba. Nyur, nyur, nyar, nyar, nyur, nyur, nyar, nyar, nyur, nyar, nyar, nyur, nyur, nyar, nyar, nyur. Cong, cong, ada bencong. Boleh bilang gitu, nyi udah alit-alit sing beneh jeneng nyi pantas begitu nih bencang, bencong, nah, alit-alit. Ya, ya, ini ada sedekah bunga, jadi kecaman gitu bunga. Sakit apa, sayang? Sakit apa? Wanayu. Oh, nyaut dija Wanayu namanya Wanayu. Wanayu. Dija Banjar Wanayu, dija Désa Wanayu namanya Wanayu. Iya, nawang tiang. Dija. Nang kangin tuh. Dija nang kangin. Ini di Pejeng tuh. Awak di Pejeng nang kangin jeneng nyi Wanayu tuh dija tawang. Dija nih tuh. Lihat lapangan Gianyar, eh. Terus serunggu ada antu cicing jantung. Ah, jangan deh, suksma nggih. Nggih, ngaturin tiang bunga, alih hargane ke belakang. Kowe ngaturin tiang bunga icen gitu nah, eh. Oh, nggih, cang kan dadi nak agung jani. Jani nak agung bulan gua cuma mejukut di mo. Yang yakin, yang alih nu, ada yang alu di mo megang. Yo mejukut. Ayo, inilah tari Panyembrama dipersembahkan oleh Ayu Tobing. Kéngkén carané tuh? Yé, koné bisa. Bisa bini tiang metakon tuh. Nah, nah. Apa namanya? Kenapa itu? Woi, bareng bangun apa ke tengah? Bareng bangun. Apa, apa, apa? Aduh, lipri nok nih. Bisa tuh. Aduh, tibum, aduh, tibum. Bisa juga tibum tuh lagi. Ayo, tari Panyembrama. Oyong dong, oyong dong, oyong dong, oyong dong, cang rani. Agem kanan. Agem kanan. Agem kanan, cang agem kanan. Yé. Nama agem kanan? Yang agem kanan. Agem kanan. Batis kiri depan, batis kiri. Batis kanan di belakang. Ini tangan kanan. Ini sirang mata, ini sirang susu. Oh, batis kiri di depan. Oh. Batis kanan di belakang. Oh. Yang dadong cang nenen lén. Engké agem, tuh. Nah. Yang agem maksud nyi kéngkén batis urusan. Batis kiri di depan, batis kanan di belakang. Lu nak lari ada lengah. Kaki kiri di depan, kaki kanan di belakang. Tolih batis ca, tolih batis ca, tolih batis ca, tolih batis ca, tolih batis ca. Bah, pandangan ke depan, senyum. Kenyem. Coba nih kenyem. Adi cara mikul kudu sambel, eh, bungutnya. Kan caranya tuh. Ya, nak kenyem, tarik bungutnya ke depan. Apa ke belakang? Tuh bungut setro ada lengah. Ya ampunan tuh. Yang nu liung cicilan tuh. Aja jadi bawa bungut bener-bener. Tarik ke depan. Senyum. Ah, bencong. Ya dah kini ke bengong, peditin kini bengong tawangi. Mungkin itu. Bin mani alih. Rentenir. Yang makenyem kan kita serusan. Eh, yang kita yang kan tuh. Yang setiap hari lo kenyem kini di jalan aja nak lah. Ini nggak butuh. Ayo sayang kenyem. Agem kanan. Kanan. Jet tong jetnya. Sing caplok cicing jet yang. Tong jet kuri, tong jet kuri, tong jet kuri. Agem kanan, agem kiri, agem kanan malu, agem kanan jet kiri, jet kiri. Yuk. Ya. Tuun pendek. Yuk, tuun pendek. Nah, tuun pendek. Coba angkat kaki kiri. Ah, sip. Ngoyong. Coba angkat kaki kiri. Penekan lima kanan. Selepan layahnya. Oh, nyak cara dadong cawa neneng kajeng keliot. Gitu boleh. Ayo, kanan ke depan. Agem kanan. Senyum. Jalan ke depan. Satu, dua, woi! Kan cara cicing ngentep segehan batisnya. Jalan ke depan, bergiliran. Sini bareng-bareng kene ya. Nggak pemurut tiang urin gitu. Oh. Yang igel. Cerokokoan, nah. Banyak teka igel. Yang teka, teka igel kan? Ini. Sing giliran. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nyalut, nyalut, ya ada nyalut, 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 nyalut. Oh, Panyembrama misi nyalut. Misi ini ada nyalut. Cén cedok nih. Wéh, gerakan sehari-hari dituangkan lewat, oh, kesenian Bali. Oh, idep, idep. Lewat tari Bali. Oh, idep, idep nih. Oh. Ayo. Nyalut. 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 Sut nyalut. Sogok kiri. Sogok kiri. Kenyap, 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 seledat. Buang. Oh, ijang ulung kena. Wah. wawankan lagi sekali. Iya, tepuk tangannya mana? Jalan satu, dua, tiga, empat, lima, jalan. Sebelah kiri. Panyembrama apa nomplok nas? Ini jadi nginyang nasan. Iki di kiri tuh. Tawang kita sini korinan kok anu gantung tegaknya. Kodeng gumun nas yang. Oh. Nyalot kiri, sogok kiri. Ayo. Tukar tempat. Kéngkén? Pang tawang sing di, jani paman nyelenger sing di bidel porong bonahnya. Ayo, wawankan yuk. Lagi sekali. Ini tra. Belum. Ayo. Agem kanan, kaki kiri di depan. Senyum. Ayo. Hitungan lima nyalon. Satu, dua, tiga, empat, lima, nyalon. Nyalon sama kiri. Panyembrama apa ser kulit-kulit lesung kiri-kiri. Ditu cang oyong karuan iman bisi batu akik, bara aja putih, kena bungut kasih as kikit cang. Cang pin pidan kan nyelenger nih. Terserah nyi, jelma belog, jelma engken man. Parahnya sih. Masuk di minggu wah. Uluk mama kacang. Uluk mama kacang. Uluk-uluk cincang. Ayo. Ini penyapatan saya cicing dulu di tangan. Ya. Yang selelek, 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 selelek. Begitu. Ah. Ayo. Awak uli Tabanan. Édéngan ciri khas Tabanan, wah. Betul. Pangalun ngenah. Yakin niki kénten serjuman nak mula kénten. Jago sayang. Lén. Niki walian titiang. Bungan gék sampun telasan titiang nggih, sinampura. Da pedih gék nah. Gék marah. Ten wénten muspa malih. Ten wénten. Kénten telahan tiang nggih. Cantik di senyum nika, ya nangin deh sendratari. Gék nyi ngoyong, arep kemo, arep kemo, nyi arep kemo. Sajan nyi pangayu. Ya nangin sendratari, aduh, kénten ajak gék nika sareng kalih tuh. Oke. Aduh, yang ragane Mahabharata niki. Yang ragane yang gék tuh, yang di Mahabharata, cerita Mahabharatanya. Dewi Kunti. Ya, ya. Kuntilanak. Nah, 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 nah. Dados kénten tuh. Wong iki lolek. Pedingah nyi. Napi tuh? Nabuh, ha? Inggih. Nenan kenolekan, nenan kolek. Tukang mates. Niku tuh, ampunan kénten tuh. Sira uning nuju apa ane di Ijon ana, di Samuan Tiga. Samuan Tiga niku ane lanang-lanang tuh. Nyén, Kasolen. Kasolen, wéh. Apa pikir, Kak? Mriku nih, apa sih, ngéten? Kasar-kasar, dados cewek, dados ngéten. Karena tuh. Biasa medasar guyu. Nah, sing wadé mecilapé uli tuni. Tresnane jalanin jani. Dia penyakitin anak lu. Lalu kurang apa soleh. Mangkap-mangkap ngalih selah. Apa sing kadi ketara, jaga rasa yening tiang ngelang kudang. Kita janji iraga kal Kalau orang dia beli. Aji, ada tadi rumah saya. Jebos manten. Beli sayang, gelut jebang kiang. Nah, nah, abang beli ngelah tunangan. Tresnan tiangé duang kali. Nanging suba bulan beli satu kentingan dengan Rasa sebatian. Ada-ada yang di depan, duduk, duduk, duduk. Pang ten berat sebelah. Pang kuda nyi mani-mani aji, eh. Kangge mau pang kalih. Jeneng nyi pang pindo mani-mani aji ni buang aja, nah. Aji sira pesengan niki, aji tiang niki. Aji sira ke? Oh, aji Grano ni buang. Menang, menang, dia menang, menang. Yang aja aji sampai ke depan, jangan sampai ke bangki di mana, di mana dia nih? Tiang ngancanin. Takut kehilangan beli. Goyangannya mana sih? Asik, goyangannya mana? Yang takut beli itu takut kehilangan beli. Merasa cemburu. Enak beli itu. Oh, jani buke nenekna dingah nyi. Sampun. Wéh! Wéh! Di kor jelema. Jani buke dia lawan. Sampun napi? Rabin nah. Sampun napi? Lawan, Pak, lawan, Pak, lawan, Pak. Beli mula né pantes ngelah tresna suci né ada di hati tiang. Liu bintang. Nanging tanpa sinar bulan. Jadi astun tanpa bulan. Muan beliné masunan. Satmaka sunaring bulan. Ina yang bagus beli sakadi bulan. Iya, tepuk tangan buat Bapak. Ada ongkar-ongkar Bapak serius, ada bos tiang, ada yang harga, ya. Oh, beli tiang sayang, tiang santet makin beli. Pada pesan beli, meninggalin tiang. Oh, beli tiang sayang, tiang santet makin beli. Pada pesan beli, meninggalin tiang. Swastiastu, sugra jero mangku. Ini, ini, ini. Bali, tiang sayang, tiang asan semakin Bali. Ada pesan Bali, mari tiang. Oh Bali, tiang sayang, tiang asan semakin Bali. Ada pesan Bali, meninggalin tiang. Oh Bali, tiang sayang, tiang asan semakin Bali. Ada pesan Bali, meninggalin tiang. Iya, tiba saatnya kita berjoget ria. Ayo bos kita yang juara tadi. Aji, matangi, Ji. Kita berjoget, sayang. Dong, apa jengot kan, Ji? Yé, kita berjoget. Aduh, ada ngateng. Wah, aja, Aji. Ada, ada. Oh. Ini kenapa ini, Kang? Asik, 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 asik. Iya, mana, mana, Ji, ya? Ayo, goyang. Ayo, lemuh, lemuh, lemuh. Ayo, diulang lagi. Ah, goyang. Ayo, goyang lagi. Adi sing misi bes. Malah seluk dompet mobil bodrek. Jerai, cang man bes mesiu kan, ai. Ada lagi, Adik, ayo, yang mana? Ayo, berikutnya. Yuk, yuk, ada berenang, yuk. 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 Ayo, sayang. Ayo, apa namanya? Pantain joget pun banjar sini. Manus. Rebut! itu? Napi to? Kratingdéng. Sing, kratingdéng jeneng minuman anak-anak to. Boba, wangi, telu. Adek sayang, adek ganteng. Yang gendut sini sayang, ibingnya sama tante yuk. Tak kasih maluan. Ayo nah. Iya, tepuk tangan buat adik semuanya. Bapaknya pasti dagang roti ya? Bapaknya bawa ajak cang tuh dia, jeneng nyi kan di menelpon matuan nyi. Ini pasti dagang roti tuh. Dagang roti apa? Tuh, pipin serba paun tuh. Ayo sayang sini, adek ganteng sini nah. Sini. Dija pes tebusan, pes tebusan dija. Ya, Bo, nyi nyuang nyi jeneng nyi ya. Nyi nyuang beda satali. Kan 20 bang cang pes udah di jaba nyi. Sampun bagian tiang sareng alit-alit. Eh, sayang, sini, sini. Ya, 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 dasa, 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 dasa. Ini, be. Bin, gue seni keliling kota ada tuh. Ayo sayang, sini nak, sini nak, tangan sini. Ayo, ibing, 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 ibing. Gus, ane mriki tuh keliling kota satu. Keliling kota kéngkén? Pawahe. Nah, alit mula kéto jeneng nyi. Ayo sayang, sini anak nyemak pes satu alit, alit, alit. Sini sayang ganteng. Sini, sini yang siapa tadi itu? Mriki? Ya, ini kasih uang dah sini. Kasih uang. Ih, dikasih uang sama bencong. Weh! Sampai dasar, ye. Ye, be. Ya. Nah, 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 sing nyak, sing nyak. Nah, boleh ulah pipis tuh jeneng nyi. Pada apa tuh, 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 tawang nyi, pada bos. Misi panak-panak. Bisa okan nih. Gue ngaji tuh, suba okan bos tuh jeneng nyi. Aja. Bukan bos, nih, nih, kan jero mangku sini langsung dapat. Eh, sambilan ngibing ya, sini. Ya, pas sekarang ngibing busan kan tebekan. Niki, Gus. Niki bos, niki bos. Oh, ya udah, derai, derai. Ani, ani, ani ngaba sampah tuh nyén busan. Yang bawa sampah itu tadi siapa? Oh, oh, mai, mai, mai. Iya. Mai, mai, mai. Coba jemak sampah tuh, sampah tuh, jemak sampah. Adik. Tuh, Bo. Tawang nyi. Kéngkén san kéné nah tawang nyi. Kejadian nah tawang nyi. Kéngkén tuh, ujung-ujung nih kéngkén tuh. Sampah mapalu ajak katik di tawang nyi. Ayo, sana sini. Sana, Dek, itu bos, itu bos. Bos. Bos bongol sibak. Ayo, sayang, sini nah, sini nah. Nah, bagi dua ya, bagi dua ya. Ayo, adek dapat. Adek kan digelunkan sama bencong. Gelunkan, dipanggil. Ayo, sana, sana. Moyong lu cang marin sesari lu dini, nawang sesari. Ayo, sayang. Oh, sing nyak cang. Nah, main ah. Ayo, ngibing. Sini, sayang, sini, sayang. Ah, iya, iya, sayang. Ayo, penabuh. Ini kéngkén. Iya. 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 Ayo, sama nonton, ayo. Ayo, yang bawa mainan itu saya. Ya. Dapat uang loh. Saya sini. Ini adek, ini. Iya, coba jangan mana adeknya. Iya. Ada calon pecopet tuh. Ya sagrep beli macam. Adek, ya, ya, nggak apa, sayang, ambil deh, sayang, ya. Nanti kalau kurang, nanti cari tante di belakang, ya. Bapaknya mana? Yang mana bapaknya? Yang mana bapaknya? Aduh, jani. Déwa Agung. Napi asané sané angucanang anggané Ratu sikian titiang. Durus tu, durus tu. Madé Rai apang uning. Durus pibakin titiang. Dan pangucana Déwa Agung, mangdén titiang tatas uning tu. Ngiring titiang. Ibu Agung. Ngiring minakadi pamargan Ida, Ibu nangané Ratu Sang Awerat wénten riki ring jagat Goa Raja. Swecandane nika langkung. Indik swecan Ida, indik keledangan kayun Ida, tan nyanang malih boyané Déwa Agung. Anu malih Ibli ngurang. Tapi malih mangkin wénten rakan nangané Ratu, rabin nangané Ratu buka mangkin. Sayang dané nika lintang. Hai. Hai. Eh, duh besuut, duh besuut. Hai. Nyén laraga nelempong. Pong, pong, pong. Yén kelabang tiangé ramping. Nyar. Nyar, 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 nyar. Dar, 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 dar. Wéh. Wéh. Nah. Beli-beli sing dadi tegul bungut né, Li. Nyén ngelah susuné nyengki. Ke, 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 ke. Duh. Ke, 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 ke. Stop, stop, stop. Pemilu main. Mau, mau, mau. Wah, beras. Nyén ngelah rambuté banyak. Dadi méga nemu rires. Wéh! Biin nengok dong, dong. Wéh, macelak dulu, belum bungkam, dah, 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 Bang Pesu. Menyalam alam sekadi ngarujak. Sentul. Wéh, bumi sugih ini. Sing anu sentul ini ganti, ganti kedonglong, aku kedonglong. Iya, belangka sentul. Belangka. Oh, ada apel, ada empoh, ada empir, ada celimbing. Ada salak. Ah, salah. Salak. Salah. Salah. Déréng wadah. Jangan gelisah ngilu. Ratu anggap tiang, tiang, tiang. Hei. Hei, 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 hei. Woi. Metapis di jako. Yé, penabuh. Bangkong, eh. Metapis di jako. Bluluk sih nawang bluluk. Raksasa ni lengar tuh bluluk adané. Tuh. Apa itu? Tuh, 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 takonin. Apa tuh? Lengar. Celuluk. Adané celuluk. Celuluk. Awan celuluk. Apa tuh? Nganggon ngabas tegak, tegak, udah goblok, goblok tuh celuluk adané. Wéh, tuh caluk adané. Senawang caluk né gandong semang dia sore ke kamar mandi tuh caluk. Wéh, tuh puluk adané. Eh? Puluk. Wéh, wéh. Puluk apa, Li? Wéh, jemak tuh di bawah abo mai. Ah. Yé, tadong mata kuluk. Matang kuluk, matang. Aduh, pelit kan. Ada onyo bakeno nih, ini. Ayo, ayo, nena, dikena besar. Jendela kaca. Putih, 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 gaé. Ayu rambutnya panjang. Jauh, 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 cangkol. Alas di mana di atas ranjang loteng. Ratu Déwa Titiang, mriki Ratu. Yuk, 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 yuk. Mangkok. Ngalap wani majuang batik. Ngalap wani majuang batik. Ngalap tua, ngalap tua, pegang-pegang. Aduh, kengsuk tangan itu, aduh, bébék ratu. Oh, masih bisa. Apa ngedoin tangan jero Luh Adi? Yaning saja saking sarang. Muda takut saking. Nah, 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 nah. Yuk, mai, mai, mai. Lah. Punang jodoh, yuk. Sampunang liwat kelod. Aduh, jantuk dong, mara jantuk, engsokan. Lamun bani ngalih kematén. Lamun bani ngalih kematén. Lamun bani ngalih kematén. Sekat suwung, sekat suwung, incek-incekan. Jantuk, melah-melah atur ngayah jantuk. Lamun bani menyajoyan, yo para kucing. Aduh, hilang. Dong ketok tong dong baso baso. Dong ketok tong dong baso baso. Dong blegone, dong blegone, mencangak dulu. Makelo sing matempong genit silit itu. Oh, minggu lebih terus. Dipendane, dipendane, lagi pantelu. Aduh. Woi, woi, woi. Wah, kalih tongos sing bisa. Otak lah apa cair? Otak apa jo cair meleleh ke kuping curang. Duh, nah gending nyajang gending. Gending gitu di hadapan sapu pun dikit. Semua tiga di Gianyar aja sing nawang dia. Itu gending. Beli bisa gending beli. Ye. Cobain tuh, bisa ini kita gending tuh. Ini, glek ini. Ini kan. Wow, wow, yeah, yeah. Ternyata dua ini begini. All of you gending can say, all of you Christmas comes tomorrow. Oh, all of you gending can say. Bila mangiki saja. Goyang mangiki saja. Telepon sing angkat-angkat. Milih bomang sungguh bangku. Tiang melali pisan beli. Kemudian semua bau beli. Itu tiang jalan-jalan sambil laki yang berdagang. Berdagang apa? Dagang jaja lah, Pak Puan. Tuh sing aman-aman, aman. Pesu pacang keluyuran, anget beli nasabah, kamu kali kurengan. Bakso bulan seperti bola pingpong. Orang lewat kan enak eluh, ternyata bencong. Ih, najis. Malu-malu dong, malu-malu dong, ayo ketahuan dong. Malu, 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 malu dong. Ayo penasaran bencong. Ya. Emang lagi cantik. Aduh. Weh. Iya, yang kejauhan rasa. Eh, sayangku, mai pakan beli malu. Nah, ijo kan meken adi ngumpul di uberan, sai. Ah, kaki ijo sih meken. Banyak mulih. Adi uber-uberan, adi nganten. Ya, yuk, ya, saya mulih nih, ngoyong. Nah, kan mulih ke Jawa tuh, putra ke Jawa tuh. Terus iki wae, Ken. Dadi Mas Totok tak. Rayu nak lo prosok kan, Ken. Ken. Yang tempo kok. Ae, kuwi apa to? Ternyata dua biji. Bisa mana tepuk tangan sareng sami. Tak berdaya niki. Mbok nyi ini ratu cara pengesan. Dadi lo cara pengesan. Betén gedé duur né cenik. Yén dadi nak luh pedawanin ngubuh bék, eh, bék. Bok. Bok. Ngubuh bok. Pasti karo daksina nasi. Eh, Rai. Cang nak mara dadi tentara pangkat cang mara besik. Pangkat besik kan? Kopral. Kopral. Ini kelas kopral. Halo? Halo, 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 ati. Helm nih, helm nih. Adi keto aja, nah. Mémé. Nah. Aduh, aduh, kéné di buku. Sinampura titiang, ya saranjana nak nyambi niki dados tukang traktor. Hai, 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 hai. Hai. Wah, bro banget. Eh, kemudian sekarang. Yé, man, talu. Talu, talu. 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 Sepeng kulit. Talu. Kemudian dah, talu. Talu. Nyepas. Ih, sepeng. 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 Jadi, zaman ngayah diajak manunas talu. Masa talu mata, mah? Ratu Betara Suécan, Ratu Sarnamu, kanamu duwé niki, sira yénang antang mamekul di pura. Pang patah pasuécan Ratu ngicénin karahayuan, ngicénin keselamatan. Titiang wénten talu kadi sampun ampun, niki talu jang lulu ketunas cari ajang niki. Beli iki buka. Aé. Wéh, boleh nah, ah. Indo bebas demen tadi jelema. Ayo, mriki dumun. Kena sugra titiang niki. Oke, mangkin, mangkin. Kéngkén. Ya, sampun napi niki? Iya, Cik. Beli, tiang kangen, beli. Ayo. Beli, tiang kangen. Apa ora? Beli, tiang kangen, beli. Aduh, aduh, aduh. Kangen engké. Ampura titiang niki. Sing kodak bali jangan-jangan manah titiangé. Man, apa dong? Bener, Cik. Iya. Sing inget né dadi jelema, apa madan parekan? Parek ngaran pak, pak ngaran stadion abeh linggih ida. Jani benang jani ya, yén sing beli ngajak icakan mapakéling dicok kali ida undi. Kena cikengké. Éling ngaran. Aduh. Kira ya, ya, mau matur kéné kéto biyen, jelema blak, Ci. Wit iratu saking Martapura. Dingeh ni, dingeh ni, dingeh ni. Né mau provokator ni. Ninggal rabi, ninggal putra iratu nglawan suci. Mangkin diki iratu. Eh, sampean. Mangkin lu. Ayo lu. Jelema lemah. Kéngkén beli matur jati tiang pidan, kéngkén beli matur jati pidan tiang denang matan tiang denang tolih matan tiang, ah. Beli sing lah somah. Lu misalnya tiang wijil muat dapet tahu kita. Ampun kuku, ampun. Kok dia apa dah lah somah? Ampun kuku. Betul kecil. Ampun kuku sesek kan, Jin. Kita pasang cil leblak cang ya. Ay, sekan. Lengah. Bruno nyari. Sekan. Ya nak, sing lah oko. Bodi ngaci, bodi ngaci, bodi ngaci. Eh, nyicing singal sanji apa bangsa toko seluwung. Barang yang sama pungu beli. Apa ngawak-ngawak ngomong Doraemon? Siap. Ah, jangan pasang tangan. Siap, siap. Siap, Ci, siap, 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 Ci. Kemudian gedeg ni kedek. Oh, ya. Siap, Ci, siap, Ci. Kemudian gedeg ni kedek. Eh, kéngkén, apa petang, Ci, barang? Bungut sing mayah pajak, Ci, ya? Hah? Pepajak, Ci, tongos, ini ada meto-meto genah, Ci, ya? Bang, dija. ci. Cang ditunda lagi ditenas, ci. Cek, sablon kerasnya, sablon. Asbah. Cang orin. Ci tu batu akik tu. Pang bisa ci nyulat cara lindung. Jelema lengah ci. Dija lindung, dija besek, ditu ci ngoyong. Ditu ci ngoyong, kéngkén apa bakat ci? Jelema lengah ci. Sugra di jero aku. Ping cepok ci matur kéngkén idung ci. Yen. Apa? Yen ci matur. Yen. Matur ci. Marep kapining. Nunas sugra di Ratu Dwagung Gedé. Tedung jagat Martapura saking tepak batan waton titiang ngemban i Ratu. Benar. Jatos i Ratu madeg agung irika ring Martapura. Benar. Iring titiang raris ngrahulang suci. Mangkin niki Ratu mandeg sira kal saking puniki bélan ngriki. Yén dados nunas titiang iring budal. Putra duwé, rabi duwé né nyantos ring Martapura. Siapa dia? Bodingas, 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 bodingas. Oh, siap, siap, siap. Siap. Sing dadi orang siap. Titiang purun mabéla. Mélan ing jagat Martapura. Wéh, petang ci dadi jelema. Wéh, Beli, muné Beli tiang ajak dini, taén Beli bang cang layah. Pakai kan piye? Cang ditunda. Ci lagi ditenas. Hah? Cang singgal di bodo di jelema. Susan subo cang orin cai. Beli. Wah, dadi parakan, Beli. Ingat awak mapungmu, naé. Dini. Wénten ci matur, yén ci makena mulih, mulih ka Martapura. Beli. Mulih ka Martapura. Mulih dulu. Beli. Rapi. Coba. Matian jelema néné. Iya, iya, suba idep. Iya, suba, orang cai. Iya, akhirat. Matian, matian. Oh, mulih. Matian. Mati, tidak. Matian tuh, matian tuh. Apa arep mau keplok? Biar. Ken, karma balon aja, Cek. Bungut tiba ilang. Né beci kena raja balon. Beli, ngiring anten, anten. Yang sayang. Ya, bungut ilang. Sampun jadi ya sayang-sayang. Tapi itu ragu. Bang Keken, Beli, ngiring anten. Bang Keken, deh. Ulian nyai. Ulian nyai bungut cang padang kéné. Bungut ipang padang milu. Aduh. Beli. Enten nunus pusaka puri. Siap. Siap. Nganten lagi. Sampun api. Enten Ratu éling ring raga. Adi mediosan. Sangkaning malapetaka kageseng puniki antuk keris pusaka puri. Sané kabaos, ikada ring antah radaya akaronan sira Betara Siwa. Muang Sang Hyang Catur Dasaksara, Sang Hyang Catur Dasaksara tamak oleh. Om sang bantang kang ing nang mang siwang yang tang ung mang om. Niki awit Ratu éling ring raga sangkaning suican niki Betara. Leluhur. Punapi mangkin? Rana Jaya, kowe. Dong maro matan ibu kedah. Yén sing drema nénénan nyadar ring cai. Hah? Bang sida jingan ajak panak somah. Hei! Nyén kadén nicang. Jelema mau bungut puun mata puun, ci. Usan ibu jegég, kéné kadén ibu jegég. Nyén kadén cicang. Ibu nganggo pengliakan. Né pepengliakan Lombok, ya pengliakan Jawa, pesu pang Cinawan. Lawan, lawan, lawan. Nyai ulian tak bisa nyidani bojog mendak. Kang ilu sih. Ujang bungut nganggo. Ibu liak bencong, ibu. Nyén kurang bencong, nyén kurang bencong. Oh. Nak mula bencong, yo. Beli. Iya. Yang cak-cak. Cak. Bang mula ke kéné, né mau belok ke saya. Duh, mau belok. Nah. Karuan, ya. Coba sih, jadi. Ini, belok, saya. Né, takon malu belok sih. Nah, suwa-suwa. Tidak ada belok. Apa sih? Apa sih? kija? Awak patut menyumbatan gue. Ajak cicang kija? Ajak kija? Ajak kija? Ah, di bawah. Tahu saja. Udah pecah. Neng, malu, neng, neng. Kija ajak cicang? Isi, isi. Isi, isi. Kija? Aman, cang, ada, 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 ada. Ada kija ajak cicang? Ada lu, cangles, cangles. Bang karuan liak. Wéh, kéné liak. Kéné dadi liak, liak tenang. Ini tuh. Parno. Parno. Urusan. Cai ajak dadua. Anak muda, kopi ayo tak. Jadi apa nih? Hei, sepalan sana. Suba mabukti keris pusaka Puri Martapura. Yén saja Nyai mula mawisésa, melarang aji ugig. Kayang ka mémén nyi tukang mai. Kayang ka mémén persepalan. Uli pidau kan séda ajung Ida Ni Sang Hyang Puri ini. Jani persepalan macepuk. Tahu tak? Alih mémén nyi. Kéngkén kena ci? Dija kena ci? Di jalan nih. Di pasar, lautan. Di pempatan nih, jalan. Cuma. Nah! Atas, saudara, saudara. Tiang tu. Ayo tu. Ratu Ida Dané sareng sami, wantah sapunika sidan titiang. Sangkaning dasar subaktin manah titiang ring ajeng. Dumadak kemali Ida Dané sareng sami sida nemu karahayuan. Labda karya sida, karya sida, purna sidaning don. Tur malih antang Ida Dané puniki pacang kasuécan ing Sang Hyang Widhi. Ikang arta menekaken awak ring Sang Punya Karma. Sapasirané sané ngutang lampah bakti ka Ida Betara Madana Punia, janten arta brana pacang rauhang déwék padidi. Inggih kadi asapunika suksma upami Ratu Ida Dané sareng sami, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.